Me han dicho que tú nunca me has visto abrir la boca, ¿verdad? Bueno, ¿te gustaría comprobarlo ahora? ¿Alguien ha visto a Ragata? Quiero preguntarle algo sobre Cosmo. No los he visto hasta esta mañana. Yo tampoco. ¿Fuiste a su habitación para ver si estaba allí? Lo hice. Tampoco estaban en sus habitaciones. De seguro deben estar jugando a las escondidas con nosotros. ¡Ah! ¡Escuché un sonido extraño detrás del telón! Ten cuidado, Podmi. Qué exagerados son. ¿Acaso es un monstruo? No creo que sea un monstruo. ¡Wow! ¡Oh, miren! ¡Nos encontramos! Vaya, parece que nos encontraron. ¿Qué cara? Ahora, ¿podrían cerrar el telón?